Бу күннэргэ Тааттаҕа народнай худуоһунньук Гаврил Петров маастар-кылааһа буолан ааста. Бу туһунан салгыы биһиги биэрдэлээхпит сырдатар. Маастар-кылаас икки күн устата буолла. Сааһынан хааччаҕа суох буолан оскуола оҕолоро, устудьуоннар, улахан дьон кыттыыны ыллылар. Эрдэ бэлэмнэммит этюдтары бэйэлэрэ талан уруһуйдаатылар. Уруһуйдуур техниканы эмиэ бэйэлэрэ таллылар. Ким акварелинан, ким акрил кыраасканан, сорох харандааһынан, үксүлэрэ арыылаах кыраасканан уруһуйдаатылар. Худуоһунньук Гавриил Петров хас биирдиилэрин кэрийэ сылдьан, сүбэлээн-амалаан, ыйан-кэрдэн истэ. Манна худуоһунньук күн аайы кэлбэт буолла дьэ. Ону истэммит, наһаа үөрэммит бу биһи бэйэбит аҕыйах буоламмыт, уонча эрэ буоламмыт бу үөрэнэ сылдьабыт. Маннык гыныахтааххын, манан сырдык хараҥа диэн үчүгэйдик этэн биэрэр. Ол иһин бу киһи чэпчэки баайдык уруһуйдуу турабын. Чүмэчи, чороон уонна кинигэ. Кинигэ диэн биһиги тылбыт, культурабыт, маннык саха тылбыт буолаа дии. Онтон чороон учууталбыт эппитин курдук Гавриил Гаврильевич Саха сирин сүрүн символа буолар. Онтон Чүмэчи буоллаҕына уот хаамай биллэн турар диye курдук. Ол иһин миэхэ бэйэбэр хардары чугас буолан дуу дууһабар сүрэхпэр оннук чугаһыттан талбытым. Бу компоновкатын оҥордум, туруордум. Ол гынан баран бэйэҕиттэн өссө биир тугу эрэ эбиэхтээххин диир Гаврил Гаврильевич. Ол эбиитин былаан мин бу түннүк нөҥүө бу хырдаҥа түһэн, төһө да бүгүн күн уоҕун иһин хардаҥа түһэрэн уонна бу ситиммитин көрдөрө сатыыбын. Бэйэбит айылҕалыын, сахалар буолармыт айылҕаны кытта ситиммитин. Мин үксүн портреттары уруһуйдуубун. Живописька наһаа үчүгэй хотаак нунаме тупсубут киһи айда равномерный буоллун гына. Уонна дьэбэҕэһээ бүгүн туох саҥаны биллин көрдүн? Шебая анабын уонна тубустум арыйда. Ол инэ уруйдаатаам араатта уонна көрдөхпүнэ өрбө уруйдаабатах киһиэхэ нормально диэн көрөбүн. Чааспыт наһаа кыра школаҕа биир эрэ чаас диэн тугу онно оҥоруоххунуй. Атын омуктары тэҥнэн көрдөххүнэ кинилэр бу туох аныыр чаастара бутан элбэх. Онон ону кытта тэҥниир буоллахха биһиги өйдөөн сийтэрэн иһэбит. Ол иһин даҕаны омук тугун биһиги бэйэбит даҕаны олохтоохторбут быдан туохтаан көрөллөр. Ордук ордук ордугургатан көрөллөр. Биһини ол чаанан кыратык уступает. Ону ол диэбэккэ оттон бу Сүрдээҕин интэриэһиргии дьон наһаа элбэхтэр. Бу кэлэн олорор дьону да көрдөххүнэ араанай саастаах, эдэртэн кырдьаҕаһыгар тиийэ. Ити биир туохпут үөрдэр хаамай киһи үөрэрэ итиннэ. Бу искусство биэрэрэ искусствоттан киһи элбэҕи туһанара өйдөөх элбэх итинник туһаныахха наада. Маастар-кылаас 1851 сыллаахха тутуллубут аҕабыыт Дмитриан Попов балаҕаныгар буолла. Бу улууска бастакы кэтэх оскуола буолар. Манна бастакы үөрэнээччилэр кэккэлэригэр киирбит Алампа Соппуруонап үөрэммитэ биллэр. Дмитриан Попов бэйэтэ эт илиитинэн оҥорбут кинигэлэринэн оҕолору сахалыы ааҕарга, суруйарга үөрэппит. Кини саха тылын үөрэтиигэ олук уурбут ытык киһи буолар. Эдуард Пекарскайга Ситэр, Салҕаа диэн бэйэтэ оҥорбут тылдьытын биэрбитэ биллэр. Итиэннэ бу балаҕаҥҥа сахалартан бастакы норуодунай худуоһунньук Иван Васильевич Попов улааппыт, киһи-хара буолбут. Аны икки сылынан кини төрөөбүтэ 105 сылын бэлиэтиэхпит. Үбүлүөйү көрсө 170-тан тахса сыллаах тутууну сөргүтэр сорук турар. Конечно, ханнык эрэ более туох музей эҥин бэйэтигэр ылынан маны көрөн-истэн кини туох Онно в конце концов специалистар буолаҕа дии. Специалист музейного дела, туох баарын барытын билэр туох дьон. Кинилэр илиилэригэр киирэрэ буоллар бу өссө даҕаны өр туруо этэ. Сатыыр маастардар реставрациялаан иһин биэриэхтэрин наада. Маннык бу и так Өйдөөх саастаах туох дьиэ балаҕан. Ону оннук көрүү-истии наада. Айар куттаах, уруһуйдуур дьоҕурдаах дьон маннык дириҥ баай историялаах тутууга ордук аһыллан үлэлээтибит дэһэллэр. Инникитин да маннык маастар-кылаастар буолалларыгар баҕардылар. Парасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта.